прошедшим праздником Пасхи, а также с таким важным днем, Днем космонавтики, который, безусловно, играет большую роль для всего мира. Banyak orang Indonesia anaknya diberi nama Gagarin, diberi nama Yuri, banyak. Уважаемый господин президент, дорогие друзья, прежде всего хочу поблагодарить вас за то, что вы приняли наше приглашение и приехали в Москву. Yang mulia Bapak Presiden, Gila bro, lo harus lihat gimana vibe-nya Presiden Prabowo pas masuk ke Istana Kremlin ini. Ini bukan cuma pertemuan kaku antar kepala negara, tapi udah kayak dua sahabat lama yang lagi deep talk soal masa depan dunia. Ada satu momen yang benar-benar bikin suasana cair dan viral banget, yaitu pas Prabowo mulai mainin diplomasi hati. Prabowo cerita ke Putin kalau di Indonesia, nama-nama astronot Rusia itu abadi banget. Beliau bilang, banyak orang tua di Indonesia kasih nama anak mereka Gagarin atau Yuri. Banyak orang Indonesia anaknya diberi nama Gagarin, diberi nama Yuri, banyak. Bayangin, Putin yang biasanya punya poker face alias muka beton langsung kelihatan tersentuh denger cerita itu. Ini taktik jenius dari Prabowo buat ngingetin kalau Indonesia dan Rusia itu punya ikatan batin yang udah ada sejak zaman luar angkasa dulu. Nggak cuma itu, momen yang paling epik adalah pas Prabowo dengan sangat ramah ngucapin selamat Hari Paskah buat masyarakat Ortodoks di Rusia. Begitu dengar ucapan itu, lo bisa lihat sendiri di video. Juga saya ucapkan selamat bahwa baru saja Yang Mulia dan seluruh bangsa Rusia menghormati hari penting, Hari Paskah. Juga saya tahu bahwa beberapa hari yang lalu, kalau tidak salah, baru kemarin, 12 April kemarin, Hari Kosmonot bagi Rusia. Itu juga sangat besar pengaruh di dunia. еще раз хотел бы выразить свою искреннюю признательность за то, что нашли возможность встретиться со мной в столь сжатые сроки. И, пользуясь случаем, хотел бы поздравить вас с прошедшим праздником. Putin langsung kasih senyum sumringah yang jarang banget beliau pamerin ke pemimpin dunia lainnya. Ini ngebuktiin kalau Prabowo nggak cuma jago urusan militer, tapi juga jago ngetuk pintu hati pemimpin paling berpengaruh di dunia. Tapi jangan salah, di balik obrolan santai itu, isinya daging semua. Putin pamer kalau perdagangan kita lagi naik gila-gilaan, sampai 12,5%. Mereka juga bahas gimana Rusia bakal dukung penuh Indonesia di BRICS, urusan energi nuklir, teknologi antariksa, sampai urusan perut alias ketahanan pangan. Pokoknya, Indonesia benar-benar dikasih karpet merah buat jadi pemain kunci di panggung global. Еще раз спасибо большое за то, что вы сегодня здесь, в Москве. Yang mulia Bapak Presiden, terima kasih banyak sekali lagi. Kami lihat bahwa Jujur aja, lihat gestur mereka berdua ini bikin kita sadar kalau posisi tawar Indonesia sekarang lagi tinggi-tingginya. Putin benar-benar naruh hormat banget sama Prabowo. Daripada lo makin penasaran gimana serunya interaksi mereka, mending lo tonton sendiri videonya sampai habis. Perhatiin deh setiap gestur dan nada bicara mereka. Karena di situ lo bakal paham kenapa pertemuan ini bikin negara-negara lain pada ketar-ketir. Langsung aja cekidot videonya sampai selesai. Bapak Presiden, teman-teman yang kami muliakan, pertama-tama izinkanlah menyampaikan terima kasih banyak paling tulus atas Yang Mulia sempat menerima undangan kami dan berkunjung ke Moskow. Дорогой друг, мне очень приятно, что наши контакты носят регулярный характер и подчеркивают особый характер наших отношений. Мы подписали недавно декларацию о этом особом характере, и действительно он наполняется конкретным содержанием. Yang Mulia, sahabatku yang baik, sekali lagi saya ingin menyampaikan bahwa saya sangat-sangat senang bahwa kontak kami diadakan secara reguler dan mempunyai pengisian yang cukup berbobot. Beberapa waktu yang lalu kita telah menerima
deklarasi mengenai kemitraan strategis antara kedua negara kita. Dan saya sangat senang bahwa kita melaksanakan langkah-langkah yang memberikan makna dan isi yang cukup besar kepada hubungan antara kedua negara kita. Этот стратегический характер проявляется прежде всего, конечно, в экономической сфере. В прошлом году товарооборот вырос у нас на 12,5%. Pertama-tama, kalau kita bicara mengenai karakter strategis hubungan bilateral, kita memaknakan kerjasama di bidang ekonomi dan perdagangan. Pada tahun yang lalu, perdagangan bilateral naik dengan 12%. В начале этого года, к сожалению, произошла некоторая корректировка, но у нас активно работает межправкомиссия. Надеюсь, что ваш визит тоже послужит тому, что мы найдем необходимые решения, чтобы ситуация у нас осталась стабильной и демонстрировала рост по результатам этого года. И наши коллеги с обеих сторон, и мы с вами неоднократно обращали внимание на наиболее перспективные направления взаимодействия. Mitra-mitra kami dan partner kami dari kedua belah pihak selalu mengutamakan bidang-bidang yang merupakan bidang kunci untuk kerjasama kita, dan sering kita sudah bahas bagaimana peluang untuk mengembangkan kerjasama di bidang tersebut. Это энергетика, космос, это сельское хозяйство, промышленная кооперация и фармацевтика. Antara lain kita bicara mengenai kerjasama di bidang energi, di bidang antariksa, juga di bidang pertanian, di bidang penghasilan industri, serta di bidang farmasi. Большое значение придаем развитию гуманитарных связей, в том числе в сфере культуры и образования. Kami memberikan makna besar untuk mengembangkan kerjasama di bidang humaniter, antara lain di bidang pendidikan. И, конечно, наше Министерство иностранных дел работает интенсивно, в тесном контакте друг с другом на всех международных площадках. Kementerian luar negeri kedua negara kita bekerja sama secara sangat erat, berinteraksi dengan sangat baik di berbagai format internasional. Индонезия стала полноправным членом БРИКС, и это тоже еще одна возможность сотрудничества, так же, как и между Индонезией и Евразийским экономическим союзом. Indonesia sudah menjadi anggota BRICS. Hal ini membuka peluang baru untuk mengembangkan kerjasama kita. Hal sama kita bisa bicara mengenai kerjasama dengan Uni Ekonomi Eurasia. Дорогой друг, мы очень рады вас видеть. Добро пожаловать. Sahabatku yang saya hormati dan muliakan, sekali lagi terima kasih, selamat datang. Terima kasih yang mulia Presiden Putin. Saya yang terima kasih karena saya diterima dengan permintaan yang begitu singkat, tapi di tengah kesibukan yang mulia bisa terima saya. Saya sangat terima kasih. Большое спасибо, Ваше Превосходительство, уважаемый господин президент. Я также хотел бы выразить искреннюю признательность за то, что вы нашли время встретиться со мной, несмотря на уведомление, направленное в достаточно короткий срок. Тем не менее, очень признателен, что в своем занятом графике вы выделили время для проведения данной встречи. Sejak terakhir jumpa, mungkin baru berapa bulan, tapi saya sudah jumpa dengan banyak delegasi dari Rusia di Jakarta dan juga di Moskow. Baru saja saya ketemu beberapa pejabat dari Rusia dan beberapa perusahaan dari Rusia. Saya sangat berterima kasih karena pembicaranya sangat produktif. Несмотря на то, что с момента нашей последней встречи прошло всего несколько месяцев, за это время я уже успел встретиться с большим числом российских делегаций, посетивших Джакарту, а также провести встречи в Москве. Перед нашей с вами сегодняшней встречей я также провел встречи с представителями российских ведомств, представителями российских компаний, и считаю, что данные встречи прошли продуктивно. Maksud dan tujuan saya
hari ini datang, intinya adalah untuk mengucapkan terima kasih kepada Presiden Putin, pemerintah Rusia, atas dukungan Rusia kepada Indonesia. Pertama, kami diterima begitu cepat di BRICS. Цель моего сегодняшнего визита – это в первую очередь выразить нашу признательность лично вам и также правительству Российской Федерации за поддержку, оказываемую Российской Федерацией Республике Индонезию, в первую очередь за то, в какие сжатые сроки Индонезии удалось присоединиться к БРИКС. Selanjutnya, dalam beberapa hal yang sangat penting bagi Indonesia, Presiden Putin mendukung dan memberi dukungan kepada keperluan-keperluan Indonesia. А также хотел бы выразить признательность за поддержку, которую вы лично оказываете по важным для Индонезии вопросам. Hampir semua bidang yang kita sepakati beberapa bulan yang lalu mengalami kemajuan yang pesat. Почти по всем направлениям деятельности, о которых мы с вами говорили в рамках нашей прошлой встречи, мы уже сейчас наблюдаем активное развитие. Ada satu dua yang perlu kita percepat, saya akan segera menangani sendiri. По некоторым из них требуется наше дополнительное взаимодействие, и я со своей стороны буду готов лично участвовать для того, чтобы ускорить реализацию данных проектов. Terutama antara hubungan moneter di antara kedua pihak, saya akan mengawasi sendiri. Это касается в первую очередь вопросов финансовых транзакций. Я также буду готов здесь максимально ускорить процесс самостоятельно. Kemudian yang mulia, saya juga datang untuk konsultasi karena situasi geopolitik dunia mengalami perkembangan dan perubahan yang sangat cepat. И, безусловно, одна из целей моего сегодняшнего визита – это возможность консультации, возможность посоветоваться с вами по вопросам нынешней геополитической ситуации. Kami memandang bahwa Rusia telah berperan sangat positif dalam menghadapi kondisi geopolitik yang penuh ketidakpastian ini. Мы видим безусловный положительный вклад России в современное геополитическое развитие и в те геополитические процессы, которые сейчас несут много неопределенности. Karena itu kami merasa sangat perlu untuk konsultasi bagaimana kita hadapi situasi ke depan, dan terutama kalau bisa kita terus mempererat kerjasama terutama di bidang ekonomi dan energi. И, безусловно, в настоящий момент нам крайне важно проводить совместные консультации, обсуждать дальнейшее развитие ситуации и также обсудить приоритетные направления сотрудничества, а именно сотрудничество в сфере экономики и энергетики. Sekali lagi saya terima kasih diterima dalam waktu yang begitu singkat. Juga saya ucapkan selamat bahwa baru saja Yang Mulia dan seluruh bangsa Rusia menghormati hari penting, hari Paskah. Juga saya tahu bahwa beberapa hari yang lalu, kalau tidak salah, baru kemarin ya, 12 April kemarin, hari kosmonot bagi Rusia. Itu juga sangat besar pengaruh di dunia. Еще раз хотел бы выразить свою искреннюю признательность за то, что нашли возможность встретиться со мной в столь сжатые сроки. И, пользуясь случаем, хотел бы поздравить вас с прошедшим праздником Пасхи, а также с таким важным днем, Днем космонавтики, который, безусловно, играет большую роль для всего мира. Banyak orang Indonesia anaknya diberi nama Gagarin, diberi nama Yuri, banyak. В Индонезии многим детям давали имя Гагарин или имя Юрий.
Благодарю вас, уважаемый господин президент. Мне кажется, что ваш визит очень востребован и в сфере событий, которые в мире происходят, и с точки зрения укрепления и интенсификации наших двухсторонних связей. Еще раз спасибо большое за то, что вы сегодня здесь, в Москве. Yang mulia Bapak Presiden, terima kasih banyak sekali lagi. Kami lihat bahwa kunjungan yang mulia merupakan makna yang sangat besar dan sangat penting, terutama mengingat situasi dan perkembangan sekarang di dunia, juga dari segi peningkatan kerjasama bilateral, terutama di bidang ekonomi. Dan terima kasih, kami menyambut baik dan sangat apresiasikan kunjungan yang mulia. И особенно приятно слышать поздравления со Святой Пасхой от главы государства с самым большим мусульманским населением в мире. Terutama kami sangat senang mendengar ucapan selamat Hari Suci Paskah, terutama dari kepala negara dengan penduduk Muslim terbesar di dunia. У нас многоконфессиональная страна, и мы вместе с нашими братьями и сестрами из других конфессий, в том числе с мусульманами, всегда отмечаем и их праздники. Negara kami adalah negara multikonfesional dan kami bersama dengan saudara-saudara kami yang menganut agama-agama yang lain tetap merayakan semua hari raya agama. Спасибо. Terima kasih.